Nos tin mas o menos un aña y mei ta preparando. Nos a prepara cu mitad di team un aña y mei y otro mitad nos a prepara un par di nan ta forma parti di CONCACAF U5. Dus un par di nan a sluit aan na augustus aña pasa. Anto despues di esey nos a haya un par di hungado mas. Anto asina nos a keda den preparacion y nos a prepara basta intenso pa cu e torneo aki. Y e parti mas grandi di nos preparacion tabata constantemente hunga contra mucha homber. Anto e ultimo lunanan e intensidad ta hopi halto. Y e ultimo siman nos a bay intensidad y asina nos ta cla pa e campeonato cu ta biniendo. Nos ta bay competi na Trinidad y Tobago. Ta bay tin dos tier, tier 1 cu tier 2. Tier 2 ta bay tin 5 pais isla ta competi. Anto den tier 1 ta bay tin 8. Nos ta den pool B. Nos ta bay competi hunto cu Jamaica, Trinidad y Tobago. Haiti no ta bay participa mas, dus na su lugar ta bay tin Bermuda. Dus contra e tres pais nos ta bay competi. Esaki 4 di Aruba, den ki tier ta, 1 of 2? Den tier 1. Esey ta e tier mas duro? Of? Mas duro, correcto. Danki Dios cu nos muchanan ta train cu mucha homber mes, dus nan ta hunga den team di hende muhe, nan ta hunga den team di U17 damas, Open damas y nan ta train, un par di nan ta train hunto cu mucha homber tambe. Y asina tambe como preparacion pa Academy, nos a purba di hunga contra mucha homber tambe. Practicamente un biaha pa siman y ultimo siman nos a haci mas. Dus e muchanan cu fisicamente nan ta prepara y mentalmente tambe. Con Aruba di mucha muhe compara cu nan final? Mi ta kere den nan preparacion nan tabata tin par di mucha homber di afo. Dus mi ta kere nan nos no tin un mucha homber of ja, un hende muhe di afo. Pero nan preparacion tambe tabata, mi kier un preparacion di 7 luna y mucha homber nan tabata tin. Anos toch un tiki mas largo. Anto mi ta haya cu Aruba toch a un bon papel. Si bo bon na final Jamaica a campeon, caminda cu Aruba a perde 4-0, kiermen mi ta kere toch Aruba a duna un bon papel, dus nos den parti di desaroyo Aruba ta bayendo hopi bon cu muchanan bou di 5 cu bou di 4. Awo mirando cu boso ta bayendo, esaki ta e prome biaha cu boso ta participa den campeonato aki? No, esaki ta di tres biaha. E prome biaha nos a participa den tier 2, caminda cu Aruba a coy campeon. Anto e di dos biaha nos a bay den tier 1, anto eynan nos a coy subcampeon. Y awor trobe un bes mas nos ta den tier 1. Esey ta keda e challenge di mas grandi, dus sigui cu bon trabou y duna un bon papel pa asina tambe nos tambe por bin cu titulonan, manera un subcampeon, campeon, dus mi ta kere esey ta nos meta final pa cu e team aki. Bo sa, mi ta kere nan tambe AVB mes, tambe post riba su Facebook page, caminda cu lo pone un link cu nan por wak e weganan aki.